Imaynalla kashankichis tukuy hermanos. Kay coro mana kikinpunichu, imaraykuchus mana kikinpunichu kanan tiyan, patapipis urapipis kaspa pichá takin chay, allin humilde, allin cosa. Chay uj runa trajenkaporqa chay directorajtataq karqa uj saco, mana kikinchu kay mundo ichari. Kay coro imaynatataq ajinata chay takiyta ruway atispa kanku, allin bendecisqa allin cosa ichari agradecesqa kayku chayrayku. T'aqllarikusunchis chay coropaq. Parlarisunchis kay Bibliamanta, kay Bibliamanta San Mateo nisqa libropi, San Mateo 2 1pi. San Mateo 1 is San Mateo 2 chijlaynin 1pi. Ujmanta 23kama. Tarinkichis chay nuqa ñawirisaq. Jesús nacikusqa kay Belén chay Judeamanta jamusqanku chay magos nispa, maypitaq chay rey de los judíos nacikurqa, imaraykus rikhuyku chay estrellata chay oriente ladopi. Kayta uyarispa Herodes mancharikusqa, chanta tukuy chay sacerdotes chay escribas nisqata tapurikusqanku maypichus Jesús nacikunanta, paykuna nisqanku Belén chay Judeapi nacikunqa. Chayrayku tukuy juch'iymanta jatunmanta chay príncipes Judakama paykuna chayrayku Herodes riqsi wajachisqa chay magosta chay kachaspa chanta chay mensajerosta chay rikhunkichis chay wawata chay nuqa rinaypaq willariwankichis nispa, chanta kay estrellata rikhuspa chay k'anchayta chayrayta chaynejtata risqanku, chanta chay estrella nejta chayukusqanku, chanta kusikuywan kusikuywan chimpayusqanku María wawanwan kasasqa, chanta oro, incienso, mirratawan apasqanku chay chayrayku chay Herodesman chanta ripusqanku waj wajnejta mana Herodes chaytachu, chanta chay Joseta Joseyman mosqoypi Dios tata parlapayasqa jatarikuychis waj ladunta ripuychis imaraykuchus chay Herodes Herodes mask'asonqachis wawata wañuchinanpaq, chanta tukuy tuta chaypi kasaspa chay wañuspa chay Herodes junt'akunanpaq chay Señor profeta junt'akunanpaq. Kaykama ñawirinchis imaynalla kashankichis kay Bibliapi, kay uj Biblia jinalla uj kutita, 3 kutita, 4 kutita ñawirispa kay kay mana kay libro qelqasqa runa nejtachu imaynatataq jinata qelqasqa karqanku. Kay cheqanmantapuni kay qelqasqachu kanman runanejta mana chaytaqa mana sientey atinkuchu. Kay Antiguo Testamentopi chay lluqsimuspa chay Egiptomanta rispa karqanku chay monte de Sinaí nisqaman Dios tata chay runasta chay Moisés Juan kaqkunata qusqanku chay chunka kamachiyta ama sutinta Dios tataqta qhasita ruwankichu, chay reposota ruwanki, chay respetanayki tiyan papasusniykita, mana codicianaykichu tiyan, ajinata chunka mandamientosta jina qusqa. Chay chunka mandamientosta mana waj runapaq waqaychankichu chay junt'aspa chay bendición jap'enqa, mana chayri maldición chayamunqa nin. Kaypi imanintaq chayta mana junt'ay atiqchu kanku. Chay nuqayku chay conclusión nisqata imata tiyapuwanchis chay maldicionta jap'inanchis tiyan, imaraykuchus mana ni pipis cheqanmanta junt'ay atinchu Dios tata nuqanchisman imatataq niwanchis Kay runas parlanchis chay, imaraykutaq mana junt'anchu? Junt'ay atisunchis, a ver intentasunchis chay junt'ayta. Ajinata nispa ni pipis junt'ay atinchu chay chunka mandamientosta nipi kay mundo ukhupi. Chanta chay ñawpaq testamentomanta pacha lluqsispa Egiptomanta mana kanpischu uj chay chay junt'aspa chay mandamientopaq, chay mandamientota junt'ananchispaq mana junt'ay atinchischu chay chunka mandamientos nisqata. Kunan diapi askha runas imaninkutaq junt'aspa chay chunka mandamientosta chay runa jap'iy munan chay bendicionninta chay chay ajinata junt'ay munaqkuna iglesiaspi askha kan, imaraykuchus Dios tata niwanchis kamachiyta junt'ananchis chay 10 chay chunka mandamientos, ari ari junt'asaq, a ver junt'ay chay niqta chay ajinata quwasqanchis. Chayrayku junt'ay atinchis chay imaynatataq maldicionchu bendicionchu jamun, mana ídolos kaqwa ama kapusonqachu, mana kapuwanqachu ídolos, ama chay Dios tatajta qhasita sutinta uqharinkichu, mana uqharisaqchu qhasita, ama maqankichu, mana maqanakunkitaqchu, nitaq wañuchinkichu, nuqa ruwasaq chayta, mana chay problemachu. Qhawarispa ni pipis junt'ay atinchu chayta chiqanmanta. Uj yachanan tiyan, chayrayku Bibliapi imanintaq, chayrayku chay obran niqta, chay ley niqta, ni pipis kanchu justificasqa kananpaq. Imaraykuchus kay ley niqta riqsinapaq chay juchasta, ajinata nin. Pero askha runas kunan paykuna nuqa junt'ay atini kay leyta yachaspa, pero kay ley uj kutillatapis pantaykun chay kay jallp'a patapi kaspa ni ujllapis junt'ay atinchu chay mandamientosta. Allin serio imataq Dios tata ñawpaqmanta pacha qallarikuymantapacha ni pipis junt'ay atinchu chay chunka mandamientosta, chantari chiqanmanta mana nuqa juchayuqchu kani, mana infiernoman rinaypaq, maldicionta mana jap'isaqchu, pero mana atinkichischu junt'ayta chay mandamientota chay malditos kankichis, chanta jap'iqankichis chay destrucción, chay maldición nisqata. Chayrayku Dios tata chay juchamanta urqhunawanchispaq, chay jucha imapaqtaq chay uj runa wañupunanpaq, chay juchanchis niqta Jesucristota kachamusqa, planificasqa nuqanchista rescatanawanchispaq, ajinata ruwasqa. Kunan allin llakikuy hermanos, kay Coreapi askhas iglesiamanta junt'ay atinqanku chay chunka mandamientos chay bendicionta jap'inqanku nispa ajinata yachachishanku hermanos, uj runa junt'ay atin chay chunka mandamientosta chay niraj jamusaqtin Jesús, nimaynamanta junt'ay atinchu chay chunka mandamientosta juchallispa kan, chay kunankama kay runas junt'ay munanku chay 10 mandamientos nisqata. Chayrayku ujllapis pantaykun chay uj chay maldición jamunqa nin. Kunan día nuqayku chay San Mateopi chay ujpi nacekuspa kan Señor Jesús, chayta ñawirinchis chari Jesús nacekuspa chay Judeapi chay Belenpi, chay orientemanta jamusqanku chay Herodes kamachiqtin chay magos maypitaq chay rey chay wawa nacekusqan chay estrella orientemanta pacha pusamayku chayrayku adoraq jamuyku nisqanku. Uj piensarikun uj chhikanta chay, uj chhikallantapis chay kay Bibliapi. Uj runa mana kapun chay talenton chay, ñawirin Bibliata chay, tukuy imapis qillqasqa kasqa tukuy runas entiendenankupaj. Ar uyariwaychis sumajta Diospaj ñawpajninpi. Tukuy imatapis junt'anqa chay mana junt'ay atinchu q'altunta chay, q'altuntachu junt'anan tiyan ujllatachu q'alitunta chari uj pantaykun chay ujllapipis junt'asanpis q'altunta ujsituta pantaykun chay mana sirvinchu chay junt'asan chay. Chayrayku pitaq qankunajta makiykichis uqhariychis pitaq kun junt'aspa kankichis. Chanta khuskallantachu cumplinanchis tiyan ujllatapis mana pantayunanchis tiyan ujllapipis pantayuspa jamuwasunchis chay maldición nisqa chay destrucción. Chayrayku Jesús nacikuspa chay Belén Judeopi chay rey Herodesmanta chay ladomanta jamusqanku. Chay llajtataj nisqanku orientemantapacha jamusani. Chayrayku chay pasasqaña chay mil años nisqa. Chayrayku chay maldición. Arí nuqayku junt'asqayku tukuy imata. Chay ajina nacikuspa. Chay ley, chay chunka mandamientosmanta ujllatapis pantayun chay, q'altuntapis pantayunman jina ¿entiendenkichis? Ancha pantayun chay, aswan juchallin chay, chay juch'uyllata pantani ninchu jatun pantayun ninchu mana. Yachanaychis tiyan ujta. Moisés chay Monte Sinai nisqapi chay apamusqa chay mandamientosta uj rumipi jamuqtin imataq pasasqa kay jallp'a patapi. Chay Monte de Sinai nisqapi mana kanchu pasto ni imatapis mikhunapaj kanchu. Chanta uj tiempotumanta pay wañusqa. Chayrayku Moisés wañurqa chay askha runas desobediente chay pretextos ruwaspa imatataq ruwasunman. Paykuna investigasqanku ruwasunchis kay becerrota kay qurimanta nispa chay qurimanta becerrota chay Egiptomanta lluqsisqa kayta qhipanta qhatisunchis nispa. Chayta imaynatataq nuqa atini niyta qankuna entienderankichis. Moisés ajinata ruwasqa dedosninwan qillqasqa chay chunka mandamientosta chay chunka mandamientoswan niraj juraykamusaqtin chay becerroma chay becerro nisqata qurimanta ruwasqankuña niraj pay chayamusaqtin chanta p'akikusqa chay pantayusqankuña. Kunan diapi askha runas qhipakusanku mana junt'ay atinkuchu chay chunka mandamientosta jap'iqananku karqa chay maldicionta mana junt'ay atispa kunankama iglesiaspi tiyan munanku memorizayta sumaj yachayta chay chunka mandamientosta ama imawanpis urmayaychu idolatranaypaj nispa ninpis chay pantayullanchispuni chay leyta. Pillapis junt'ay munan chay mandamientosta sumaj uyariwaychis sumajta. Kaypi kay Mateo uj iskaypi nisqan chay nacimiento Jesucristojta. Señor Jesús imaraykutaq kachamusqa kasqa Dios Tata. Imapajtaq kachamusqa salvanawanchispaj juchanchismanta ichari Señor Jesús jamusqa nuqanchis juchallarqanchis juchallispa chay Adán chay junt'ankichis chay mandamientosta chay chayraykuchu bendicionta jap'inkichis mana. Chay ñawpaq testamentopi nin mana uj junt'ay atinqa chay q'altunta chay junt'anqa chayri bendición jap'anqa mana junt'anqa chayri maldición nisqata ujllatapis pantayunqa chay maldición jamunqa. Noqa tapurishaykichis qankunata, qankuna ujllatachu pantayunkichis, iskaytachu pantayunkichis? Qankuna pantayunkichis hina tukuyta. Chay mandamientos chunkata pantayuspa kankichis. Kunan tukuychu sumaq kasqa. Qankuna autosta kunan yachani autota manejayta nispachu kunan tukuy imapis yachakun mana. Chayrayku chay chunka mandamientosta pantayunkichis chay junt'ay atispapis kashankichis chay chunka mandamientosta chanta ma atinkichischu. Chay uj runa yachaspa pantayunña chay chay mandamientos yachaspa chay juchallinña. Chayrayku chay chunka mandamientoswan mana atinchu uj jap'iyta chay salvacionta. Imanintaq kay Bibliapi? Chay obran niqta, chay ley niqta. Ni pipis ruway atinchu justificasqa kananpaq tukuy chay Romanospi tukuy ñawirisunchis chay obras imaraykus chay ley niqta nuqanchis chay riqsinapaq imachá jucha kasqanta chay leykunas Dios tata kay runasman imaraykutaq quwanchis chay chunka mandamientosta chay leyqa mana chay leyqa mana uj runa sumaq junt'ay atin chay junt'ay atin. Chayrayku a ver cumpliy qallariy cumpliy atinmanchu junt'ay atinmanchu mana ma atikunqachu. Kunan diapi askha iglesias yachachinku rantinankupaq chay junt'anankupaq chay chunka mandamientosta. Kaypi asma allinchu kaspa hinan. Chayrayku ujllatas pantan chay maldicionta jap'inan tiyan. Ma junt'ay atispari maldicionña hamunqa. Chayrayku Dios tata piensan. Chayrayku paykuna pantayusqanku chay diez mandamientosta. Chayrayku jap'iqaspa hina chay chayrayku chayrayku ni pipis kanchu ni ujllapis junt'aykunanpaq chay mandamientosta. Chayrayku chay Mateo nisqapi parlashan imaraykuchus hamusqanta chay Jesús tukuy chayta pantayuspa chay chunka mandamientosta chay yachananchispaq. Chayrayku tukuy jucha Jesús castigasqa kasqa. Chay kasqa chay solución nisqa, amén. Kunan diapi runas tiyan mana rantinanku chay libros niqta mana imaraykuchus chay libro sumaq karqa nispa. Chanta kay Bibliapi kay obrasnin ley niqta ni pipis kanchu justificakunanpaq chay ley niqta. Allin llakikuy imataq kunan diapi sapa domingo chaypi tiyan iglesias chay diez mandamientosta chayrayku paykuna junt'ay atisqankumanpis hina kanku. Chayrayku chay pantachispa hina chay leyta chay maldición mana qankuna mana atinkichischu jap'iyta chay maldicionta. Imarayku chay Jesús niqta kachamusqa kasqa ujllata. Chayrayku Jesús hamuspa karqa. Ichari chayrayku nuqanchis salvacionta jap'isqanchisrayku kunan mana ajina cosachu. Chayrayku Kunan kay ajinallachu kanqa, mana as chay cosecha kachkanan. Imaynatataq kunan manejatinqa kay diamantapacha nispa. Chaymanta chay runa chay uj ya primeritomantapacha yacharqa mana runa junt'aytinchu kay palabrata. Salvacionta jap'inkiña chay salvación ñawpaqmanpacha. Chayrayku junt'aytaraq munanchis chayrayku. Chayrayku quwarqanchis chay chunka mandamientos kunan cumplinayki tiyan. Chayrayku mana atinkuchu junt'ayta. Chayrayku jap'ispa karqayku chay salvacionta. Chay gracia naqta chay Señor Jesucristo nuqanchis naqta wañusqa chay chayman hina chay direccionman hina dirigikunanku tiyan. Askha runas nirayku ma junt'aspa ni ima Dios Tata chayrayku allin phiñasqas ima kashan. Imaraykuchus paymanta nuqanchis kay hanaq pachapi kawsashanchis chay uj allin bueno kaspa icha wakin buenos kaspa jinanku y nuqa rispa chay cuartelman. Kinsa centavituspa centavitusta apaspa karqani. Chay chay periodo nisqata niwarqanku chay cuartelman riqtin hermanuy chay portón nisqapi chay wasinchispi imataq. Chayrayku pillapis chay pantayuqtin wañunan karqa chay runa. Mana cuartelman rinku chay chay wakinkuna qullqita quspa kanku. Achay achay chay kasqa. Chay Champali nisqa iglesiapi kasarqayku. Nuqa rispa cuartelman karqanku askhas iglesiasmanta ma Bibliayuqchu uj chunka hina. Chayrayku kay qullqiwan rantinayku karqa Bibliasta. Chay rantispataqri nuqa waqta qhipakurqa kunan yacharqayku. Kunan kinsa kucharqanku. Kunanri chay división nisqata tawa killapi entrenamientota jap'ispa karqani. 12 horaskama riq kani. Chay chunka ujmantapacha rinay karqa, rispa kanay karqa cuartelmanpis. Chanta tukukuqtin tukuy nuqa qhawariqtiy tukuyta 12 horas kasqa. Chayrayku chay misionero nisqa chay extranjeromanta yaykuspa karqayku uj autopi chay ukhukama. Chay tutapi wajamuwarqa uj nuqa rirqani. Hamuspa kanki pay piensasqa kasqayta uj wawa qhapaq runamanta. Nuqa kachasqayki retaguardia nisqaman. Gracias. Paganallan tiyan $10. Chayrayku ma yachanqachu chirinpis imapis mana mana kapuwanchu $10. Kay maskhataq cuesta $7 nisqa. Pasaspa chay chico mana yachanichu nirqani. Maskhataq tiyapusunkichis qampata? Nuqaypata tiyapuwan 30 centavos. 3 centavos nisqa. Chanta phiñakuspa karqa noqawan. Noqa niwapis niwaj alojamientota qowarqanku, ropata qowarqanku. Payri ruwarqa qan ya qan yachanki chhayna pipipis apoyakunayta chay Khaundó nisqapi. Kay kay misionniy kunan ya pay kachanawan karqa nin chay Khaundó nisqaman. Ya gracias soldadosqa tukuchispa chay entrenamientota pay noqata willaspa kawarqa. Kinsa uj kinsa kinsa phisqa ya Oxapar rinki chay Khaundó nisqamanta chay iglesiaman rinki. Noqa karqani uj soldado noqa jap'inay karqa yachachinaypaj chay formación nisqata. Chayri chaypi jatarikorqani. Chantari kay primer día paraspa chaypi kasharqayku sabadopi. Kaypi convocasqa runasta may iglesiaman rinkuchu chayta chaypi chira kasqa chay chiri kasqa. Reunikorqayku chaypi kaspa q'ayantin rerqayku chay ujmanta ujmanta chay grabación kan chay Oxapar nisqa. Chaypitaj kasqa iskay oficiales. Pay niwarqa chaypi chukurikuy nispa. Kasqa evangelista iglesiamanta. Pay kasqa uj oficial. Ay maldito qan, ay qan wawan kaymanta kaymanta nispa. Mana pero pay ajinatapis tratawarqa. Pay yanapaspa kawarqa noqata allinmanta. Pay tiyakun chay Sulla nisqapi. Qayna oramorqani warmi onqosqa kasasqa. Pay abuelitoña uj iglesia publicamanta. Imatataj pay nispa niwarqa noqata. Jamusaj niraj jamusajtiyki cuartelman noqa karqani creespa Dios Tataman creespa karqani pero jamuspa kayman tomaspa fumaspa y corrompikuspa kani. Qan cultota ruwajtiyki noqa rikuspari noqa mana yacharqanichu imaynachus waqanayta. Soldado paraj imapitaj yanapanay tiyan. Ah, arí oficial noqa munani uj salata noqaykuta mañanaykuta jawapi chiri chayrayku qowarqayku kay salata kaypi ruway nispa qowarqayku. Chayrayku pay noqa tukuchispa chayta kunan noqa rinay karqa chay entrenamientotawan chay 16 semanasmanta chay sala karqa profesorespa. Pay qospa kawarqa chaypi llank'aspa chaypi karqani. Pay ajinata noqayku oray qallarayku uj iskay kinsa sapa día guiaspa karqayku cultota. Chanta ruwanayku karqa kay ura iglesiamanta. Primero cuarto puestokama noqayku chay 40 ukhupi chay nimaynapipis chay cultota ruway. Chayrayku pay ruwaspa karqa chay chayrayku agradecesqa kasharqani. Uj día chay tiempo kajtin chay culto kicharikuspa karqa chay noqa chay continúa chay religionwan niwarqa. Chayrayku noqa predicanay tiyan as manchikuy atarqani. Chanta pay jamusqa ñawpaj noqa ni atiymanchu uj palabras. Saludo nispa saluday nispa chanta niwarqa mayk'ajmanpachachu kay reunionta ruwaspa karqanki ni jayk'aj informawarqankuchu chay 25 de junio nisqapi tukuypis casi wañuspa karqanku chayrayku chay soldadoyku chay grupoyku karqa allin sumaj chay tutamanta sumaj karqayku tutapipis kusisqa noqayku atipajpuni kayku diapipis ch'isipipis tukuypis waqaj kanku imaraykuchus wañunqa nispa nej kanku chantari chaypi qan imataj ruwashanki mañakushani kay runa mancharikorqa qan orarqanki noqanejta arí kunan hora mañasaj qay Dios del marchu Budatachu imatataj creenki ya pillamanpis creenki k'umuykuspa oray nispa chanta chay 50 chay combate chay diapi oray mañay qallarisqanku ñawpajman nispa tukuypis t'ukurisqanku chanta jamusqa pay chay oficial chay comunicación chay capellán Rosmar kasqachu chanta chay cultota ruwajtiyrí mancharikusqa noqa karqani uj soldado chay oficiales chay ruwaspa chanta chay salón cuartelpi chay apamurqayku chay arenata noqayku chay ladrillotapis tampej kayku cambianayoj karqa chay techota chanta fabricaman rej kayku conseguinaypaj maderata chay oficial manchay kusisqa kasharqa chanta chay guerra Vietnam qan rinki Vietnam arí administradorqa payta orqhonki chanta pay niwarqa qan imaraykutaj mana ruwankichu qan imatataj pay ruwanayki tiyan paywan chay diamanpacha pay atiendepuni kasqa paypi imaraykuchus noqayku rejtiyku cuartelman noqa rispa kani chay cuartelman llojsimuspa chay portonmanta arí Dios tata kashan noqawan noqa may ladomanpis kuyuris chay noqa tiyasaj imarayku noqa chay perdonawanña chay Jesús chayta noqa creerqani kay Bibliapi entiendechiwarqa arí. Kunan noqayku kay iglesiapi allin cosa kay feta yachaqana kay Bibliapi Dios tata noqanchis nejqa pay yachasqa juchata juchallispa tiyan kawsananchis chayrayku kachamusqa Jesús noqanchis mana atinchischu noqanchis juchallatapuni ruway atinchis chayrayku chay 10 mandamientosta a ver junt'ay atinkichis noqa junt'ay atiyman nispa nerqanki piensarqanki pero mana junt'ay atispari a ver sonqoykita tumpata tukuypis pantayusqanchis chayrayku uj sumaj munakun kay Bibliaman jina noqanchis pantasqanchis ruwaytapis munasunchis mana ruway atisunchu icha chay mandamientos pantayn chay chay yawarnin Jesuspata Jesús noqanchis nejta wañojtin noqanchis atipay atinchis chay yawarnin nejta noqa kunan juch'uykunallasta juchallini nispa niy atinkichis ima mana ni pipis atinchu junt'ayta ni ujllapis kanchu chanta Señor chay buen día allin llakikuy chay Saulman rejtiyku ashkha runas ninku mana imaraykutaj qanpuni junt'ay atarqankichu mana atisajchu ima niytapis nispa kunan tukuypis juchasapa kasqanku mana junt'ay atisqanku chayrayku Jesús jamusqa. Noqanchis necesitanchis kunanqa chaypicha mana junt'aytinchis chay mandamientos chay maldición chayamuspa kanqa. Chayrayku noqa ñawpaqman junt'aspa ruwayapisqa chay junt'aspapis qankuna chay castigo chayamuspa mana junt'ayatinchis chay infiernuta chayamusunqachis. Chay infierno chayamuqtin imaynataq kanqa? Chay castigota pichá jap'iqanqa. Mana noqanchis chay castigo chayamunchispaq Jesusta necesitanchis. Mana junt'ayta chay mandamientotachu kay Bibliamanta creenanchis tiyan, amén. Tukuy iglesiaspipis chay junt'ananchista chay mandamientosta junt'anayki tiyan nispa yachachiwanchis. A ver, junt'ay. Junt'anki sumaqta chay may importante cosalla. Chay pero qan mana obedecey atinki chay juchallillankipuni chay uj kutillatachu iskay kutillatachu mana hinallachu. Qankuna manapis wañuchinkichis. Noqa suwaspa karani askhata. Rispa waqman. Chay mana ancha necesitanchu. Noqa junt'asaq uj junt'ayatin chay mandamientosta chay mana junt'ayatinchu chay mandamientosta imaraykuchus chay juchan askha tiyan. Wañunan tiyan pay Jesús nisqa. Amén. Jesús chay 2000 watasña pasan hamusqan ichari ichari chayrayku Dios tatay yachachispa qowanchis tukuy mandamientos tukuy junt'ayasqankucha entiendenkichis tukuytapis pantayunkichis junt'aytapis munankichis chay mandamientosta manaña kikinchu chay juchanchis nisqa chay Jesús wañusqa noqanchis nisqa chaynejta noqanchis chay San Mateo iskaypi chay Herodes kawsasaqtin chay Señor Jesusninchis Jesús nacipuspa karqa chay Belén Judeapi chay magos chay hamusqanku chay Herodes nisqa chay estrellata rikuspa hamuyku orientemanta kayku nispa chayrayku Herodes nisqa paykuna wañuchiymunarqanku Jesusta pero Egiptoman risqusqanku chay Herodes wañuqtin chanta watiqmanta hamun chay rey manchikuspa karqa chay Belenpi wañuchiymunarqanku ñawpaqta chanta Jesús Galilea de Nazaret chaypi nin kay Bibliapi kasqanku chay Galilea nisqapi uj día Jesús chaypi kasarqa Juan el Bautista bautizasarqa chay wawasnin chay imaynatataq chay arrepentikuychis bautizakuychis ajinata nispa chay bautizota chanta Jesús chay Juan nejta mancharikusqa pay wawan Dios tataqta Jesús Jesús nisqa bautizasqa kasaq Juan mana noqa qan bautizanayki tiyan noqata imaraykutaq qan noqata noqa bautizaykiman qanta Jesús nisqa kutichisqa dejananchis tiyan kay ajina kananta chanta Jesús kutichisqa kunan dejanayki tiyan ajina junt'akunanpaq chay tukuy justicia chanta saqesqa chanta Jesús kaypi Jesús nisqa dejay kunan Acharaykutaq munan junt'ananchista tukuy justicia ruwakunanpaq. Chaypi Jesús bautizasqa tukuy chay Juan el Bautista. Pitaq qankuna kutichinaychispaq piensanaychis tiyan? Pitaq nin arí nispa? Jesús mana bautizasqachu, Juan el Bautista chay bautizasqa Jesusta. ¿Entiendenkichischu? Imaraykutaq chay Juan bautizasqa chay Jesusta? Yachananchispaq kayta. Tiyapuwanchis chay 16 testamentos ni pipis chay Biblianejta taripanchis chay ujninta. Kay ñawirispa Bibliata allin sumaq chayrayku nuqa chay nuqa kani chay San Mateo libropi Jesús chay Galileamanta kunan bautizasqa kay munan kunan diaman kunan pacha nuqa bautizasqa kanay tiyan chay Jesús chanta Jesús nin dejay ajina junt'akunan tiyan chay justician. Ajinapi imaraykutaq kaypi nin dejaykunan saqaykunan chayrayku Señor Jesús mana churasqachu makisninta Juan el Bautistaman. Juan el Bautista churasqa makisninta Jesusman. Kay nisqa tukuy imapis tukuypatas tiyan pareja imaynatataq chay Génesis, Éxodo, Levítico libropi chay Génesis, Éxodo, Levíticopi nuqa ñawirispa kay Bibliata 10 horasta ñawirijani 10 horasta ñawiriyta kay Bibliata wakin rejsinku kay Bibliata. Tukuypipis uj parejitapi jina lluqsimun mana imaginakuy atinkichismanchu imaynachus kasqanta kay Levítico 16pi qhawari ñawi Génesis, Éxodo, Levítico nisqapi tariykichischu kay Bibliapi nin chay 16pi 21 chikinin churasqanku nin chay machu cabrío umanman makisninta churaspa tukuy juchasninpis tukuy juchallisqasninpis pasachikusqa chay umanman chay churaspa chay machu cabrío chanta desiertoman pusapunan karqa chayta. Kay allin kusa Aarón iskaynin makisninta churasqa makisninta kay cabra kunan chay sacrificio expiación nisqata ruwaq kanku chay cabra nejta kunan kay cabra sacrificakunqa chay Aarón churaspa chay cabra uywa imaraykutaq churanan tiyan makita uj ruwayta uj churayta munan ofrendata kay juchasninmanta pampachasqa kananpaq chay tukuy juchanmanta chay umanman chay churaspa makinta chay qelqaspa tukuy chay iniquidadesnintapis chay churaspa chay umanman chay machu cabrío nisqaman allinllachu ajinachu chayrayku maypichá tiyan jucha chay cabraman pasapusan chanta uj chay yawarta jich'aspa kunan kay jucha perdonasqa chayrayku chay ofrenda chay juchamanta chay llanthupi jina kan chay Jesús apaymunan juchanchista chay Juan el Bautista chay Churay atin makisninta chay bautizaspa Juan el Bautista churaspa makisninta Jesusman jamojtin chay kaypi jamusan chay Cordero Dios Tatajta qhachunawanchispaj juchanchista tukuypata k'antumpata. Niraj cabra wañushajtin noqa churan umanman chay makisninta, chaypitaj pasapun chay jucha, chay juchataj chay juchanejtataj wañun chay uywa. Kikillantataj chay Jesús jamusqa chay Juan el Bautista churasqa makisninta chay Jesús wañupunanpaj, chay Jesús nerqa noqa bautizasqa kanay tiyan qannejta nisqa, imaynata noqa bautizasqayki qanta, qan bautizanawayki tiyan nispa nisan kay Juan el Bautista, pero Jesús nin dejanayki tiyan kunan, dejanayki tiyan kunan, imaraykuchus ajinata junt'aspa kasunchis chay justicia kananpaj, chay jucha pasachimunaypaj y chay tukukapunanpaj. Amén. Chayta sumajta yachanaykichis tiyan chaqanmanta. Noqa kani uj especialista jina kay nejta, kay partemanta, kay Estados Unidos llajtapis 50 canalespi uj horata transmitispa kanku kay predicata, askha canal de televisión transmitisanku kay sermonta, askha runastaj juchankumanta perdonta, perdón chay perdonasqa kanankupaj jap'iqasanku. Mana noqanchis ruwasqanchis junt'ananchis junt'aspachu nima ruwaspapis ajnatachu imaraykuchus chay q'ayantin día Jesús rikusqa Juan el Bautista chay Cordero Dios Tatajta jamuspa qhechuwasunchis chay juchanchista tukuy mundomanta nispa. Kaypi nisan sut'inmanta Juan el Bautista imaninta kay Cordero Dios Tatajta qhechoj juchata ichari, chanta q'ayantin chay umanta chay juchas pasachipusqa Jesusman. Chanta Jesús chay uj tiempomanta chay juchamanta wañuspa chay ratopi tukuypis tukuy juchanchis mayllasqa kasqa chay ratomantapacha. Amén. Chayrayku takispa kanchis tukuy chay sonqonchis kasqan chay sumaj kusikuywan chay takispa uj chay Jesucristo yawarninnejta chay uywapis kanman jina chay Cordero jina chaynejta jap'iqasqanchis chay redención nisqata chay juchanchismanta pampachasqa kasqanchista. Chay juchanchista pay tukuchipusqa chay jallp'apata chay Judeapi tukuy juchanchispis t'ajsasqa kasqa mayllasqaña, chayrayku chayta creenanchis tiyan, imaraykuchus chaynejta noqanchis perdonasqaña kasqanchis juchanchismanta, imaraykuchus qelqasqa kasan kay Bibliapi, mana creatinchis kay Bibliata chay. Chayrayku chay San Mateo iskaypi chay nacikusqa chay Jesús ajina chay nacikusqa Jesús imarayku, imaraykuchus mana junt'ay atinchischu chay 10 mandamientosta juchallispallapuni tiyanchis, chayrayku junt'aytapis munan uj mana chay junt'ay atispachu juchanchismanta pampachasqa kasunchis, perdonasqa kasunchis, ajinatapis junt'ay munasanpis pantasallampuni, chayraykutaq jamonqa uj castigo chaynejtataj kachamusqa Jesucristota Dios Tatanchis. Chayraykutaj ñawpajta churaj kanku chay uywaman makinkuta, uj versiculollata qhawarisunchis Hebreos nisqa libropi. Hebreos chay Jesucristo sumo sacerdote jamusqanku chay tabernáculo nisqapi mana kay 12 Mana chay becerro nisqachu, nitaq chay machu cabrío nisqachu, sino chay Jesucristo chay lugar santísimo nisqapi chay wiñay wiñaypaq huchanchis pichasqa kasqanta. Kaypi nisan, kay Bibliapi, mana entiendey atinis ajina chaqamanta chay. Sapa palabrapis allin importante. Kay Jesús presente kaspa chay mana kay creacionmantachu kaypi, kaypi nisan chay tabernáculo nisan chay templo nisqaman niyta munasan. Imaraykuchus chay tiendaman hina chay ruwasqa kasqa chay templo. Mana chay tabernáculo nisqaman uyariychis sumaqta. Tukuy templopipis kay jallp'a patapi runa ruwasqa ichari makisninwan. Kaypis ruwallasqataq uj runa makisninwan ichari. Imacha mana makisninwanchu ruwan runa chay maypitaq tiyan? Cielopi tiyan. Achay ujinataq cielomanta kay jallp'api kay jallp'a waj ujinataq kay jallp'a patapi tiyapuwanchis pasado nisqa qankuna tiempoman pasqanman hina viejuyankichis chay tiempo pasaqtin. Nuqanchis rinchis chay lugar eterno nisqaman chay mana kanchu viejuyaypis nima. Kay kaypi nuqanchis viejuyashanchis haqaypiri mana viejuyashanchis. Chayrayku mana pasadopis futuropis chay futuro kay tiyasunchis kawsashallasunpuni kawsarqanchisña chaypis. Chayrayku kay templopi imallapis ruwasqa kay templos makisninwan runaqta imachama ruwasqachu chay makisninwan chay cielopi tarikun. Achay chay wiñay wiñaypaq kawsanapaq. Qankuna rinkichis hanaq pachaman chay mana wañuyman rinkichischu. Imaynatataq tiyasunchis entonces infiernoman risunchis nispa. Chaypi wiñay wiñaypaq. Chayrayku kay jallp'a pata tiyapun ñawpaq kunan q'aya. Chay wiñay wiñaypaq tiyan. Mana tiyanchu qayna kunan q'ayalla tiyan. Chayrayku chaypi chay yawarta hich'aspa huchanchis mana perdonasqachu kasqa chay qayna ruwasqaymanta kunan diallamantachu, sino wiñay wiñaypaq perdonawasqanchis. Amén. Chayta ruwanapaq Dios Tata kachamusqa Jesucristota wawanta. Chayta hap'ispa tukuy huchanchista chay wiñay wiñaypaq chay redención quwasqanchis. Chayrayku Jesucristo chay wiñay wiñaypaq chaypi tiyan wiñay wiñaypaq chay kawsay. Mana cieloman ukyaykunqachu, mana chay yawarnin chay machu cabrío nisqachu yaykunqa hanaq pachaman nin, sino pay kikinpaq yawarnin niqta chayna chayraykutaq nuqanchis hap'iqasqanchis hap'iqasunchis ninchu mana hap'iqasunchis ninchu mana pichasqaña kasqa nin. Chayrayku chayta creenanchis tiyan nuqanchis. Chay niyta munan creena Jesús verdaderopi. Amén. Disculpariwaychis. Nuqanchis pillapis tapurikuy munankichis tukuychu entiendinkichis ari sumaq qankuna entiendey atinkichis sumaqta. Mana nuqanchis ruwanchis Jesucristo chay yawarinta hich'aspa cruzpi chay llank'aspa chayta ruwaspa. Juchanchista pampachinawanchispaj, wiñay wiñaypaj juchanchista pakapusqa. Charay chaynejtataj Jesús jamusqa chay mana ley junt'ay atejtinchis, chayrayku juchallinchis imallapis chay noqanchis castigota jap'eqananchis karqa, pero noqanchis crucificasqa kananchis karqa juchanchisnejta, pero Jesucristo noqanchisnejta cruzpi wañuspa kan. Chayrayku wiñay wiñaypaj kanchis llimphus, justos nisqa. Amén. Noqanchis juchasapaschu kanchis, juchallinchis ari ruwanchis, pero chay juchanchis q'alipun ruwasqanchis chay Jesús mayllasqa q'alitunta, chayraykutaq wiñay wiñaypaj chay manaña juchayojchu kanchis. Noqa predicasqa kani kay sermonesta qospa, chay uj día rerqani chay campamentota, chay campañata, chay cristianismo kay mundo enteropi tiyakun. Chay canalespis kanku, chay 100.000 runas tarikunku. Chaypi tiyan askha runas, chay campopi tiyan, agradecesqa kashanchis, chay luzta jap'isqa chaypi kasqanku runas, chayrayku sumaj kusisqa kasarqa, chayrayku pastor Oxidapis purin, chayrayku noqa kay palabranta disfrutajta willaspa kani, kay palabrampi nin, mana chay machu cabrero nejtachu, sino paypaj yawarninnejta uj kutita wiñay wiñaypaj chaypitaj tukuchipusqa chay juchata. Qankuna iglesiasmanpis rispa qowankichis chay mandamientosta, tukuy mundopis fuerzata chay cruz, chay cruz, chay imaraykuchus tukuy juchanchista mayllapusqa chay cruzpi Jesús, chayrayku Jesús wañupusqa crucificasqa kasqa. Chay redención nisqata churasqa tukuy juchanchis pichasqa kasqa, mayllasqa kasqa wiñay wiñaypaj, chayta noqanchis creenchis. Amén. Chay 1962 watapi noqa llakisqa kasarqani chay guerra tukukojtin, chay Coreapi yarqhaypis kapuwarqa, chanta rispa karqani mikhojpis, chay manzanatapis mikhoj kani, chay melonta, pikllatapis, pero mana noqa infiernoman riy munanichu ñawirispa kay Bibliata, chay imaraykutaj tukuy imatapis tukuy juchaytapis pasachipusqa Jesusman, Jesús wañusqa crucificasqa, tukuy juchaypis perdonasqa kasqa wiñay wiñaypaj, imaraykuchus chay wiñay wiñaypaj perdonasqa kasqa. Chayrayku agradeceychis, alabaychis, glorificaychis Señorman, anunciananchis tiyan kay evangeliota. Pitaj kay imataj kay anunciana kay evangelio willana, Jesús perdonasqanchis juchanchista tukuy tukuypis juchallisqanchis, micha picha pantayunkichis leyta junt'aspa chay pantayunña wiñay wiñaypaj chaypi maldición jamusunqachis niwanchis. Chayrayku chay castigota mana jap'eqanchikpaj Señor Jesucristo perdonapuwasqanchikña, pampachapusqaña, amén. Chayrayku agradecesqa kasani. Chayrayku redimisqa kasan. Ajinapuni noqanchis tukuy día feliz nispa kusikuy. Chay primera chhatakusunchis. Mayk'ajcha aceptanchis chay palabranta chay Dios Señorpata kusisqas kasqanchis, allin kusisqas. Chay día kusikuy, allin kusikuy, mana atispa atipayta tukuy mundopi noqa anunciani, willani, sumaj día, kusikuy día, chay día Señor pichasqa tukuy juchasniyta, kusisqapuni noqa mañakuni kusikuywanpuni. Noqa tiyani, no chay sumaq kusikuy día, kusikuy día, Uj día kay Señor pichasqa tukuy juchayta. Señorninchis mayllasqa tukuy juchaykichista qankunaqta. Mana qan creenaykichis tiyan paypi aman juchasapaschu kankichis. Qankuna juchata juchallankichis. Ah, kusisqa kasani, chayrayku agradecesqa kani, mañakusunchis. Dios Tatay, chay yawarniykinejta noqa perdonasqa kasani, kay Bibliapi ajina qhelqasqa kashan ashkha runas mana yachankuchu sufrispa kanku juchankunejta, noqayku willay munayku kusikuywan mayllapipis kusisqa kay munayku, noqaykuj ladoypi runas tarikunku chay leyman watasqas jina kawsakunku, kunan qan kusikuyta chayta yachachiwayku, sabiduriata qowayku, agradeceyku ajinata Jesuspa sutinpi, amén.